Kuv lub npe hu ua Ntsuab Pov Lis no. Kuv yog me nyuam Hmoob nyob toj siab. Tej laus qhia hais tias peb Hmoob lub neej nyob toj siab ces loj los yuav txawj ua liaj ua teb, yuav tau mus ua liaj ua teb npaj kho yus lub neej. Thaum muaj poj niam me nyuam lawm, yuav muaj tsiaj muaj txhu, yuav muaj qaib muaj npua, yuav npaj yus lub neej ua li cas yus thiaj li tsheej ib yig neej. Yog li ntawd, cov laus thiaj qhia kom ua ntej tshaj plaws kom hiab ntxuam, hiab pob tawb, ntim qaib, hiab kawm ev, ris nra. Thaum yus nyob yus los ces yus yuav tau ua tsev. Yog koj tsis txawj ua tsev koj yuav ua cas ua ib yig neej? Yuav tau pais npaj xyoob ntoo kom paub txog tias tsawg tus ncej thiaj mam ua tsheej ib lub tsev, tsawg tus nqaj thiaj mam ua tau lub tsev li no, ntsuas ntev li cas thiaj txaus lub tsev. Yuav tau npaj ntawd los mus na, Hmoob lub neej nyob toj siab. Kuv niam kuv txiv kuv cov tij laug pom leej txawj ces kuv txawj xwb. Ces peb Hmoob mas tsuas yog pom lawm mas ntsia ib chim xwb ces txawj thiab los. Ces ua ntej yus tsis paub ces lawv qhia tias ua li no, tsa li no, tsa no, ntxig li no no ces yog lub pob taw mas, lub pob taw nim no qaib mas qaib loj qaib me los ntim tau tag nrho. Lub pob taw ntim tus me nyuam npua yus ev mus, txij tus npua peb taus rau saud nws txawj mus kev lawm ces tsis hiab pob taw lawm, nws mus nws li, khi hlua ces nws pais nws xwb. Tuaj teb chaws no ces vim tias tsis siv na, luag teb chaws vam meej ces yuav tom luag lub khw los xwb ces twb tau lawm na, ces tsis ua na. Cov no yog lub neej Hmoob neej toj siab, lub neej txom nyem no los mas. Teb chaws no mas lawv thiaj muaj cov pob tawb hlau ne puas yog? Cov thawv ntawd no ntim qaib hauv lawm ces thiaj tsis siv cov no ne.